ti si. Cross cungah rak thahmi hna hi mi zeidah an si tiah cun thihnak vialte lak i a fak bakmi thihnak a si caah taklawng bakin hnipuan vialte hlih dih i thahnak hmun a si caah hin a mak taktak i thahnak vialte lakah fih zong a nung cemmi, ning zong a zak cemmi, fah zong a fak cemmi thihnak a si. Asiahcun cu cross kong cu maw nihin ah na kan aupi lengmang? Ma cunak cun vawlei mifim kong chim ah a ṭha deuh lo maw? Cu chiatserhnak kong le cross kong chim lengmang cu ziah zeidah kan caah sullam a ngei? Cunak ṭha cun Greek philosopher kong theih kan hau deuh lo maw? Plato kong theih kan hau deuh lo maw? Bulhmen kong theih kan duh lo maw? Theologian minthang thinker pawl, philosopher pawl kong kan herh deuh lo maw ti hi tuzan ah hal kan duhmi hna si. Kan peng ah thawngṭha chim ah mi zeimaw he kan rak kal ṭi tawn hna i Cu thawngṭha kan chimnak ah cun ka hawile pawl hi ka zoh hna i sermon minute 30 an chim ah hin theologian min le Greek philosopher min hi a ne sung pali panga an chim. Pale tu e, zei tu e, zei tu an ti. Greek mifim pawl kong hi pulpit cung hin minute 30 phung an chim ah hin mifim kong hi an tel zungzal. John nih a ti, Jeremiah nih a ti, Isaiah nih a ti ti hi ka thei bal lo i mifim pa nih, Greek mifim pa nih, philosopher pa nih ti an chim lengmang. Aw, siangai tak. A donghnak ah kai celh ti lo i ka timi hna cu nan phungchim hi Mirang holh siseh law Mirang pawl nih nan sermon hi thei hna selaw aw hi pa hi a library a va ngan taktak ve, cauk tam taktak a rel i a cauk relmi zong hi mifim pawl ṭialmi, Greek mifim pawl ṭialmi tam tuk pei a rel hi tiah an in ti hna hnga ka ti. Sinain nan inn taktak ah ra hna sehlaw nan carelmi le kan carelmi hi paiper khat zong a tling ṭung hnga lo ve. Pathian minung hna pulpit cung hin aho kong dah theih kan herhmi a si. Keimah kong theih nan duh maw? Mifim pa kong theih nan duh maw? Pathawng pa kong theih ma nan duh? Nihin ah nan herhmi hi aho kong dah si tiah cun cross kong hi kan herhmi a si. Kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Amen. Cross kong cu zeidah a si tiah cun cross kong thihnak cu chiatserhnak kong si, lainawnnak kong si, miṭhalo pa thihnak a si, mifir pa thihnak kong cu maw ka herh ti hi hla fawi taktak mi si. Cross cungah miṭha an thi bal lo, miding an thi bal lo. Cross cung i a thimi cu lainawng, mifir, tlaihhrem hmangmi, miṭhalo lawnglawng hi cross cungah thahmi an si. A si ahcun cu misual thihnak cu maw na kan chimh lengmang. Tuzan i cross thawngṭha kan timi hi a ngaingai ahcun Jesuh thihnak si loin nangmah thihnak tu si. Cross thawngṭha kan timi hi a tak i a thimi cu Jesuh a si nain Jesuh a thihnak a ruang hi amah ca thi lo i nangmah aiawh in a thimi si caah biadang in ka chim si ahcun cross thawngṭha hi Jesuh kong si loin nangmah mifir miṭhalo pa thihnak kong si. Cross hi Pathian nih a zoh tikah zeitindah a hmuh ti cun ka fapa ka thah tiah a ti lo. Pa Pathian nih cross a zoh tikah hin Jesuh sualnak a ngei lomi ka thah a ti lo. Hodah a thah tiah cun nangmah le keimah misual pa thihnak hmun tu a si. Nangmah le keimah cu kan thi lo nain kanmah aiawh ah kan sualnak vialte phor in thihnak a tuarnak hmun a si caah Jesuh thihnak hi Jesuh thihnak si loin nangmah le keimah thihnak kong tu hi a si. Pathian minung hna khuaruahhar taktak a si. Rom cozah pawl tu nih cun Messiah kan thah an ti nain Pathian nih cun. mifir mi, lainawng mi, miṭhalo mi hna ka tha ti a ti. Jesuh nih a celh lo cemmi cu a tihalnak nak zongin celh lomi pakhat a ngei. A rawlṭamnak nak zongin celh lomi pakhat a ngei. Zeidang vialte nakin a celh lo cemmi cu zeidah a si tiah cun Pa Pathian nih a kaltakmi le a hlawtmi hi a celh bak lomi a ruang si. Zei ruangah dah Pa Pathian nih a kaltak tiah cun Jesuh hi Pa Pathian mithmuh ah fih a nun tuk ca si. Zei ruangah dah fih a nun tiah cun Jesuh nih vawlei sualnak vialte hi ai phawk lio le misual ai a awh lio a si caah Pa Pathian mithmuh ah hin duh an nun lo ning cu khuaruahhar taktak si. Jesuh duh an nun lo tuk ruangah nang le kei misual nu misual pa hi van inn ah duh kan nun tuknak a ruang a si. Kan Pathian min thangṭhat in ko seh. Amen. Zei ruangah dah van inn ah duh kan nun tiah cun Jesuh hi duh nung lo taktak in kan sual phaw in cross cungah a thih caah a si. Pathian minung hna nihin ah cross thawngṭha kan ti lengmang mi cu nangmah le keimah sualman peknak Jesuh nih kan ai a awh i thihnak a tuarnak hmun thawng.